Dan bagaimana hukum salat tahiyat masjid di saat khatib sedang membaca khutbah? Orang alam semayang tahiyat masjid ditanya tilatro khatib dengan ke ceramah ke pegahaba yang dia semayang 2 rakaat tapi yang ringan be baca surat Baqarah ini. Kalau tak apa ni macam banyak taduk laju makro taduk tanpa semayang tahiyat tapi na solusi karena likulli syai'in solusiun yang na solusi enten dengar nak lumpagah tatamang dalam masjid makruh taduk segala semayang na pengganti semayangnya takun subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim berga lenyam baru taduk nya di antara drone yang saleh-saleh kena mu pikiran kelung lolun damang dalam masjid pakah dalam semayang le nyam nyona urang bantruk gerak sumber semayang le nyam bangai nangan taganto ko puta semayang letak habis bate long kalau long kun ta subeh kuno balon tamangnya kalau baca ta subeh juga ana makruh le long du nyan politik men pegah tengku dia politik kan be payah semayang takkan tasbih buat ke yo golong du olian tadu ana le makruh kan